Bia kä mal kä Nuer Online TV. Kɛ jɛn gua̱a̱th mɛ ban ruac liŋ, ruac dan bara liŋ kä Nuer Online TV ca lat nɛnɛ, bo̱o̱t mi ci waŋ rɛy wec Bor ɛ bo̱o̱t UN. Banɛ jɛ kuɛ liŋ ɛŋu mi waŋ, kä waŋ kui̱ ŋu kɛ jɛn dan banɛ lat. Bo̱o̱t mi ci waŋ rɛy wec Bor ɛ bo̱o̱t UN ca jɛ lat nɔ jɛ lɛr dan banɛ liŋ. Mi ji̱ ram ji̱ dit kä channel mɛ go̱o̱rɛ ji̱n bi subscribe kiɛ bi nyuak ni ri kɔ̱kiɛn. Wanɛ thi̱n. Ca lat ɣöö tëëkɛ bo̱o̱t mi ci waŋ rɛy wec Bor. Ɛn bo̱o̱t ɛmɔ ɛ bo̱o̱t organization ɛn cɔal kɛ Relief rɛy wec kä Jɔŋley, rɛy rɛ̈ɛ̈k ɛn di̱i̱t Bor. Ca lat ɛ kɛ naath tin la la̱a̱t bo̱o̱ni rɛy wec kä Jɔŋley ɛn ɣöö ci bo̱o̱t ɛmɔ cɛ waŋ kɛnɛ kuak diaal tin kɔn tin te rɛydɛ. Rɛydɛ ca lat ɣöö te kuak thi̱n kɛnɛ kuak ɛ kɛɛl cɛ waŋ. Ɛn bo̱o̱t cɛ di̱ŋ kɛ kuak tin te rɛydɛ. Ca lat ni ɣöö ɛn bo̱o̱t ɛmɔ ɛ wa wëë rɛy wec kä Pangak. Alo derɛ jiɛɛn Bor derɛ kulo kä Pangak. Ɛ jɛn gua̱thdan wëë waŋ thi̱n. Ɛn bo̱o̱t cɛ ben lɔ̱ŋ gua̱a̱th ɛmɔ kä tin rɔmɛ kiɛ tin kapɛ kɛ rɛydɛ kapɛ ni bɛl tin ciɛw ciɛw kiɛ thurgum. Duŋni ɣöö kɛ cuɔpdɛ Bor cu tok ni ɣöö bɛ waŋ. Ca lat ɣöö mɛn waŋɛ kiɛ mɛn nööŋ ɣöö bi bo̱o̱t ɛmɔ bɛ waŋ. Kɛn gër bo̱o̱t ɛ ca lat ɣöö ɛ kɛn thal kɛn pɛlɛɛk. Ɛn pɛlɛɛk dan ɛn thal kɛn pɛlɛɛk kiɛ mɛn pɛlɛɛk. Ci kɛn ɛ go̱r ɣöö dee kɛn ɛ thal ɛn wanɛ mɔ cu pɛlɛɛk kiɛ mɛn pɛlɛɛk cu rɔɔdɛ cu yor. Mi cɛ rɔɔdɛ yor ɛn gua̱a̱th ɛmɔ cu wä pɛn rɛy mac ɛn dan ca dɔp. Ɛn gua̱a̱th ɛmɔ cu mac cu yiɛk rɛy bo̱o̱dä, kä cuɛ bo̱o̱t kiɛ riey mɔ cuɛ jɛ cu waŋ. Ca lat ɣöö jɛn ɛn dan ɛn tuɔk ɣöö tɔ bi bo̱o̱t bɛ waŋ cɛ mi guiɛn mɔ gua̱a̱th ɛmɔ. Wa ti diaal cikɛ waŋ thilɛ mi ci duɔth thi̱n. Ɛn bo̱o̱t ɛmɛ ca lat ɣöö lätdɛ World Food Program kiɛ World Food Program kiɛ WFP, ɛ kɛn in kɔn la̱t kɛ bo̱o̱t ɛmɔ. Nɛɛkiɛn ti la gɛɛr cikɛ rɔ̱diɛn yuɔr piny ɛ thilɛ riɛk mi cikɛ jek. Kɛn in kɔn tin kulɛ gɛɛr tin gɛ̈r kɛ bo̱o̱t ɛmɔ wa thilɛ riɛk mi cikɛ jek, cikɛ rɔ̱diɛn yuɔr piny. Duŋni ɣöö kɛn kuak tin kɔn tin ca kul nööŋ kɛ ji̱dɛ ɛn bo̱o̱t kɛn kɛ kɛn cikɛ mi nɛn yɛn ɛmɔ gua̱a̱th ɛmɔ. Ci ti diaal cikɛ waŋ, wanɛ mɛ ca riɛk kä ca guic ɣöö ɛ nɛy ti kɔn tin kual nööŋ ŋuani, kɛn kuak tɔ̱ kɛn cup kä kɛ kɛ jɛn mi ce̱tkɛ nɔmɔ. Ci riɛk ɛmɔ cɛ tuɔɔk ɛn wi̱ni rɛy wec Bor kɛ kui̱ kä ɣöö ci kɛn gëër ɛ tɔ̱, ci kɛn ɣɔn ɣöö dee kɛ thal kä cu kɛn man pɛlɛɛk kiɛ pɛlɛɛk ɛ dan ɛn ku kɛn go̱r thal kɛn cu rɔ yor kä cu bo̱o̱t cu waŋ ci mi guiɛn ɛmɔ. Ca lat ɣöö cɛ di̱ŋ bä. Alo thilɛ mi ca jek duŋni ɣöö ci kɛn pa̱nykiɛn kɛn in kɔn la gɛɛr cikɛ rɔ yuɔr piny. Mi ji̱ ram ji̱ di̱t kä jɛn channel ɛmɛ bi go̱r ɔ jɛn bi subscribe kiɛ bi ruany in kɔn go̱r kɛ kä Nuer Online TV mi ca kɛ nuɔ̱ŋ bi ɛn kɛ cua liŋ thi̱n. Cu lo̱k ɔ kiɛ cu rɔɔd jak ɔ bia nan kɛ Nuer Online TV kɛ jɛn bi ruany in kɔn la̱a̱t kɛ rɔɔd in bikɛ cua liŋ ɛ lɔr. Kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ mi ji̱ ram ji̱ di̱t kucɛ share kiɛ kucɛ nyuanɛ ri kɔ̱kiɛn bia tekɛ mal.